Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi wandzani wangu watukufu mundungao hari na isheni ya Yusuf Abdallah Hussein. Leo risifanya tuto un peu spécial. Tuto ilo kamba ya muhimu, ya primordial kwa kila mtru arumia ordinateur haswatan aijue. Na ituto yo idjibaze harina izindrongo muhimu za ordinateur. Minhumu leo risije rilague le ndrongo yapasana na wifi. Mani mtru uyo kana ordinateur apvasa pvanu astahili adjiconnecte. Kasidjo mawanu wa udjiconnecte de havi. Ya mwando ini wahanu pvanu na cliquer inde hiromba. Ipartie wifi yatru risiona pvanu hanu risiona mode avion, risiona point d'accès sans fil mobile. Vavo nehika wasi ira harina mode avion. Imashini yaho unda uiheledza mba ya harina mode avion. Unda ungia harina connexion upatsa kaisikiri, kawasi endrao, ile mashaka zile, pia zi problèmes zi multiples ha shirini na kavu. Vavo lazima nikembe ndrongo ya handa, lazima nikemba uifanya ntrini kakwe. Ndrongo ya handa lazima nikemba uifanya. Lazima nikemba udje ungalie directement harina iwahanu i connexion wifi ilo kamba de djifisao. Vavo usidjo cliquer pvanu, udjo cliquer directement wifi. Vavo i connexion yaho idjeregea. Wakati connexion yaregea ilo kamba wadzaho en ligne bel et bien. Ndrongo ya hudunga lazima nikemba udje uifanye ntrini neka kweli. Ndrongo ya lazima nikemba udje uifanye ndzima. Ndzima tu ya lazima nikemba udje uifanye. Ndrongo ya hudungu shi yawo ya lazima nikemba udje uifanye. Ndi wawiye hunu ndo wa vérifier modem. Harina modem waho. Harina modem probablement yo ina bouton. Amba mtru udjo zima modem. Wakati uzimu modem, utsodjuwa upatiente au udébrancher swafi câble ya pvinge courant ingie harina modem. Hata urumie aux environs ya 1 minute, vers 2 minutes, ubranche upatse. Apvo connexion yaho itsoregea kamalanda, utsodjo udjipare à l'aise. Na ika udjo heledza mba de ordinateur, haswatan wantru walo wanu morde Komoro wakati mwengi yo ufurumia mwa câble wadjiconnecte yo kasina connexion ilo kamba rabu zipara wanu sidjuwa. Amba Komori wasi karisi émerger harina domaine ya technologie. Pavo, ndrongo rodjo ifanya undrini. Wakati wadja para mba pia zindrongo zo zikalipi, wawe kusina itsoko nzimba de widjuwao, kusina rien, rien, rien du tout nde widjuwao, lazima nikemba udje uyende wemba imashini yaho keshindi djiconnecte harina wifi sans fil. Vavo, neko una téléphone yaho, udjo partager connexion. Mashini idje djiconnecte harina i câble. Ile wa partager connexion, ndrongo udjo fanya, usidjo fanya clic droit pvanu. Wakati wo udjo angalie harina hinu, harina hunu pvanu hali ndrao. Rina fonctionnalité nyengi, rina i gestionnaire de tâches, rina gestionnaire de et cetera, patati patata, pia ndrongo nyengi tsi za munu hali. Msizona zinu pvanu hali. Au inde gestionnaire de tâches. Neka pvwa programme ilo kamba kesi fonctionner hali lazima. Sidje ringalie programme ilo kamba de kasi fonctionner hunu, au zo zi consommer RAM nyengi, au et cetera. Zo ntsaho nizizie mba zitsaha nizirumihe wakati unu, niclique juste mahala zo ntsaho nizizie, pvapvo basi niclique pvani. Atsonamba mba niclique hunu mba fin. Bo mi tsina besoin mba niclique mba fin parce que programme yangu tsina haja. Yo ndezi mode zahe zi gestion. Bere lazini, Tsina besoin ya shindru shirwa amba gestionnaire de tâches. Ntsodjuwa ninge directement tabani. Gestionnaire, madame siona gestionnaire de tâches, tsiani yapvo ngudju, yo nde rira kwerumia. Basi rina besoin na shindru shirwa amba gestionnaire de périphérique. Parce que i partie yahe wifi, carte wifi yo périphérique. Périphérique wifi. Ba pvo nidjo cliquer namngalie carte réseau. Tsidja pvanu hali nike bali hadza yo hali. Ni cliquer pvanu. Ba pvo tsidja nibulie carte réseau, Intel Core, patati patata, network, et cetera. Ini pvanu hali ni VirtualBox, djau djau zinini, de harne virtualisation. Et tout ça, il y en a énormément de choses. Il y en a même de monitoring. Monitoring ini ntrini? Wakati mwengi mba mndru asifanya shindru shirwa ukadja mba dans le domaine du hacking, wandru ufanya ntrini? Wandru urumia i fonctionnalité ini. Inde fonctionnalité permettre we machine azunguhe réseau. Neka tsi cliquer pvanu. Msona. Wa réseau ni ngitsiani ya pvanu hali. Pvapvo neka o mndru ana haja ya hupirater réseau ya ndru mfano hadisi apare accès wifi. Waye ana besoin ye shindru shini shirwa ukadja amba monitoring. Pvapvo monitoring inu yo no pvanu. Waye ndrongo iyo ndo ifanye ntrini? Inde mpermettre o ahireme zi commande zile aheledze izi réseau zilo pia aux alentours ya waye. Non seulement eziparisa pvapvo ana we nafasi ya hudjongia harine réseau ile aishoisisse. Opvo harine omoni ule idje muhedze pia ezi ordinateur zadjiconnecte omoni pvale. Et après ça, asidja apare nafasi ndribwa pvutsiyo, afixe machine ya lazima anike mba andrangi omoni pvwe réseau, haye huchanger adresse yahe ile, apase mori de machine ile, de hiro ukadja amba machine victime, yaani omndru ule waye apiratewa. Wandru wasidja sike mba mndru fulani nda atowe réseau, au mndru fulani nda hiba, zima shindru harine ordinateur, au mndru fulani nda afanya ndrongo fulani, alors que lui n'est rien d'autre qu'une victime. Voilà. Pvapvo, bon, karisenda hao ha nguvu. Pvapvo, iwasi hangu pvanu hali musona Dell, mana machine yangu yo Dell, musona izi fonctionnalités zini, ini de carte wifi yangu. Pvapvo ni cliquer harine carte wifi ni deux fois. Asidja nihedze pvanu hali ni mba pilote. Pvapvo harina pvanu. Djalika me machine yangu ikana pilote, pvapvo hantsa pvanu hali ni mba mettre à jour le pilote. Neka i carte wifi kaisi. Wakati wa brancher i connexion yaho ili wa partager ne téléphone ilo kamba dia djiconnecte. Usidjo cliquer pvanu amba a mettre à jour. Dès que ucliquer ukadja amba a mettre à jour, asidja mettre à jour directement i carte wifi, wemaliza, usi redémarrer ordinateur, wakati wi redémarrer, fin, pvapvo wa sûr, ukadja amba i connexion wifi itsodja wasina problème itsoko yontsi. Pvapvo yo de i tuto ya ileo pvanu kayaka tuto ya lazima nike mba irenge wakati mwengi, de wa emi humbushuriani wakati mwema wa heri na baraka, na urongoa amba ritsoonana harina tuto zangina na zangina, insha Allah. Pvapvo wa, ma salama.